Salom, salam sehat, mejuah-juah man bandu Moria kerina si kelengi Tuhan Yesus. Sekapak saatna kita ngelakoken PA-nta i bas paksa enda. Tetap denga silakoken secara online demi ncidahken kebijaksananta menyikapi keadaan enda, gelah pedas-pedas rantai penular virus COVID terputusken. E maka sabar-sabar kita, ibadahta tetap silakoken sedemikian rupa, gelah tetap ija jadi pasu-pasu. Ersikap dage kita guna bengket ku bas PA-nta sekalenda. Mari sipenangki pujinta man Tuhan arah Ende-endenta nomor 59, 59, Kitab Ende-enden ayat 1 ras 2 kari siendeken. Ertoto kita. Bujur kal isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab enggo terpilih kami jadi anak-anakNdu, erpalasken iayuken kami alu kiniteken kami kerna keleng ateNdu si ngkelini e. Ras erdandanken si e, Bapa, tergejap man kami la pernah erleka kesetianNdu, kuasa kekelengenndu si njayang kami. Seh maka i bas kerina paksa-paksa termasuk genduari enda pe, kami ndatken kesempaten cidahken ketedehen ate kami, ngerembakken diri ku Kam ras ndatken kebenaren kataNdu. Janah bujur Bapa banci lakoken kami PA Moria sekali enda pe. Anan gia tetap denga kami pedauh-dauh ingan kundul ras teman-teman kami Moria si debanna. Tapi nehenlah ku pusuh kami, Bapa, sada kap ukur kami ras ketedehen ate kami, guna ngerembakken diri ku Kam ras metedeh ate kami ndatken kebenaren kataNdu. Bapa si ni Surga, guna si e, berelah kesaNdu si badia si enggo ibereken Kam man kami nampati kami, i bas ngoge ras ngaloken renungen arah bahan PA kami enda. Segelah bage Bapa dat kami kebenaren kataNdu guna igeluhken kami, i bas kegeluhen kami, i bas kerina paksa-paksa pe. Tetap ukur kami, sebab Kam si ngkelini kami. Mari pedauh Kam ukur kami kerina si la ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami pe, janah ngeranalah Bapa arah bahan PA kami enda, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. Bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Moria si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PA-nta sekali enda i bas bimbingenta tertulis Pilipi 3 ayat 17 seh 22. Tapi i bas Pustaka Si Badianta, Pilipi 3 enda seh ayat 21 ngenca, e maka Pilipi 3 ayat 17 seh 21 i bas Pustaka Si Badia. Em bahanta, E maka mari sibuka Pustaka Si Badianta, siperdiateken alu megermet nas-nas enda demi ayat demi ayat sioge, gelah sidatken kebenaran Kata Dibata guna sigeluhken bas kegeluhenta paksa genduari enda. Bagenda me isuratken Pilipi 3 ayat 17 seh 21. O senina-senina, tetaplah usih aku. Enggo itamaken kami kalak si man usihenndu, e maka perdiatekenlah kalak si enggo ngikutken usihen e. Enggo megati si enda kukataken man bandu, janah genduari kuulihi alu iluh mambur. Terem kalak si geluhna erbansa ia perimbang ras kayu persilang ni Kristus. Kalak si bage lawesna la banci lang kempak kebenen, sabap Dibatana e me peraten kulana. Megah iakapna i bas si patut iakapna mela, janah siukurina kerna barang doni ngenca. Tapi kita warga Surga kap. Genduari alu ate metedeh sitimai kerehen si ngkelini kita i Surga nari, e me Tuhanta Jesus Kristus. IsalihkenNa me pagi kulanta si kote dingen si ermasap-masap enda jadi bali ras kulaNa si mulia. Si e banci ilakokenNa erkiteken i bas Ia lit kuasa guna ngelakoken si e kerina. Enda me kata ndai, sekali nari mejuah-juah, salam sehat man bandu Moria kerina si kelengi Tuhan Yesus. Malem kal ateta erdibataken Dibata si sembah kita i bas Kristus Tuhanta, engkai maka ilumbaken kata enda man banta, sabap Ia jine enggo engkelini kita alu perkuah ateNa si mbelin e. E maka megati pe isingetken guna pengangkanta maka kekristenen ini sebenarnya bukan agama seturut dengan pemahaman doni enda. Adi agama secara pemahaman doni enda adalah cara manusia untuk menggapai Allahnya, gelah nggeluh dame, ola kacau. Tidak agama kacau, tidak gacau, dame, bage kira-kira bage kin. Malah iman Kristen i bas kinitekenna ngayuken kai si isehken Pustaka Si Badia, maka justru Dibata me si berusaha menggapai manusia. E maka isingetken maka Dibata me si nusur ku doni enda bas Kristus Tuhanta, Immanuel, Tuhan beserta kita, dan menyelamatkan kita alu ngendesken diriNa jadi gancihta, mate i kayu persilang. Jenari keke nangkih ku Surga nikapken ingan man banta si enggo ikelini ndai, janah nimai-nimai si e Kesah Si Badia imeteraiken negu-negu kita. Situhuna e enggo tersimpulken pe kai jadi topik bahanta sekalenda. Saja gelah terbagesen banci sigargari, Moria si ikelengi Tuhan, tentang kewarganegaraanta sebagai warga surga, sebagai kalak si terkelin enda, arah surat Rasul Paulus man perpulungen Pilipi enda. Sebenarnya luar biasa sekali jemaat Pilipi yang dalam arti mendengar pemberitaan Injil masih seumur jagung, tapi mis pantek perpulungen i je paguh erkiniteken situhuna, ras ncidahken buah kiniteken e pe alu nggeluh erkekelengen, termasuk pe nampati kalak si i Jerusalem, perpulungen-perpulungen si man sampaten, justru kalak Pilipi, daerah Makedonia enda, perpulungen-perpulungen Makedonia enda, ia ka si sek mindo gelah ikut nampati. Dem ia alu perkuah ate, luar biasa. Anak ia, bas nats enda, lit kata Paulus jenda alu iluhku mambur. Kenapa ini? Memang sesudah Paulus memberitakan Injil daerah Makedonia, terkhusus juga di Pilipi ini, Tesalonika, dan tempat-tempat yang lain daerah Makedonia, ia memang ikejar-kejar sampai nulisken surat enda pe penjara nari nge, Moria si ikelengi Tuhan. Janah tinen si e maka perpulungen, ya, dalam tanda petik, diobok-obok oleh pengajar-pengajar lain yang membawa jemaat kepada kesesatan. Ya, lumrah lit bas pergumulen i je, bagi singetken ndai mbaru denga kang yang ngaloken Berita Si Meriah, tapi diobok-obok juga. Jadi, ya, mungkin sada dua terimbas i bas terganggu kinitekenna, tapi situhuna secara umum perpulungen Pilipi, perpulungen-perpulungen Makedonia, Seumpama Tesalonika, ia jadi usihen i bas telu erkiniteken. Tapi sekalenda Paulus nuratisa, gelah kalak si tek ndai konsisten i bas kiniteken pengarapen si paguh, nggeluhken geluh keterkelinennya, menjalani kehidupan sebagai orang yang sudah diselamatkan, age kira-kira. Jadi, bas perikopta sendiri, Paulus ngingetken maka, "Oh, senina-senina, tetaplah usih aku." Ini luar biasa kali nih Paulus kok bisa berani berkata, "Usihlah aku." Tapi wajar, Moria si ikelengi Tuhan. Engkai? Bukankah Paulus itu sebelumnya adalah Saulus yang berpemahaman bahwa Tauratlah yang mengantar orang bisa selamat dan hidup dekat akan Tuhan? Maka luar biasa ia ndalanken Taurat, semaka kalak si la ndalanken Taurat nembeh atena, ciga atena, ras isiksana pe atena, termasuk kalak Kristen. Itu Saulus dulunya. Tapi paksa ia jumpa ras Dibata i bas pengenen, ras Kristus i bas perdalanen ngayak-ngayak kalak Kristen ku Damsik, Damaskus. Terjerembab ia, terbegina sora, "Saul, Saul, engkai maka ayakindu aku?" "Engkai isikin kam?" "Aku kap si ayakindu e." Akhirnya Saulus bertanya, "Kai si harus kubahan?" Nina, "Tau berkat kam, je kari si ngatakensa." Akhirnya Saul bertobat dan menjadi pemberita Injil. Jenari kai si jadi? Kai si jadi? Ketika dia sudah menjadi pemberita Injil, jelas kal arah statement kesaksinna ngatakensa perubahan yang totalitas i bas geluhna. Engkai e, adi marenda akapna alu ndalanken undang-undang Taurat banci terkelin, tapi genduari piga pe suratna e, hampir 13 i bas Padan si Mbaru, ngatakensa maka kita terkelin erdandanken perkuah ate Dibata, si iaminken kita alu kinitekenta. Marenda Taurat, genduari kiniteken, e Paulus nge kin. Jenari menyikapi sekelilingna, tah kai deba si iayaki doni enda, harta kekayaan dan seterusnya pun, bahkan ajaran-ajaran yang dibanggakannya, keluar statement kesaksinnya si luar biasa ngatakensa, "Kai si marenda kuakap untung kerugin kepeken, kai marenda kuakap si meherga sampah kepeken, erjumpaken Kristus e," nina. Jadi genduari Kristus me si mehergana. Genduari Paulus ngerana. Soal kegeluhen nina, lanai kueteh milihsa nggeluh tah mate. Adi marenda mbiar kal ia mate, labo ia ngenca si mbiar mate pe, golongen e pe mbiar ia mate, ma engah ndai maka ayakina kalak Kristen, gelah ola mate golongenna. Tentu njagai kehidupannya, termasuk secara finansial, secara kelompok dan golongan, tentu jagaina mbiar kal mate. Tapi sesudah menjadi milik Kristus berkata, "Lanai kueteh milihsa, mate ntah nggeluh. Adi nggeluh, kulakoken si ngena ate Dibata, adi mate untung ras Kristus aku." Statement kesaksin Paulus genduari. E maka, la ka menjembuasa nina kalak Karo, menjembuasa nina kan, terlalu sombong tempa mage kinena. Lang, tidak terlalu sombong Paulus kalau hari ini berkata, "Oh senina-senina, tetaplah usih aku. Kuga ia nadingken kebanggaan doni enda, golongen, popularitas, bahkan secara finansial, tadingkenna e kerina, usihlah aku i bas nadingken si gelgel kuakap benar tapi labo kepeken, nggeluh aku bas kebenaran Dibata. Usihlah aku si gelgel aku ngukurken peraten dagingku tapi genduari peraten Kesah. Usihlah aku adi gelgel aku mpenjaraken kalak erdandanken nembeh ateku, tapi genduari erdandanken keleng ate Dibata aku ipenjaraken." Ya, jadi mungkin segudang daftar bisa didaftarkan lanjutan dari kata Paulus, "Usihlah aku." Jadi, labo sombongsa Paulus, tapi labo mejembuasa cakap Karona. Jadi Paulus ngatakensa, "Usihlah aku. Janah enggo itamaken kami kalak si man usihenndu, e maka perdiatekenlah kalak si enggo ngikutken usihen e." Janah enda enggo berkali-kali kukataken, nina Paulus. Kenapa? Kepeken sebagai kalak si ikelini Dibata, sebagai kalak si enggo iselamatken Dibata, ndele kal atena adi kalak ndauh sirang ras Dibata, nggeluh perimbang ras Dibata. Jadi kal atena, ngena kal atena, adi kalak nggeluh rembak ras paguh erkiniteken, erpengarapen man Dibata, e maka e si ilakokenna. i bas kegeluhenna. Jadi, enda si jadi pertotonna, enda si geluhkenna, e maka menyatakan kehidupan yang sudah selamat setiap harinya adalah demi juga mendukung orang-orang lain supaya hidup dalam keterkelinen si ibereken Dibata man kalak e. So em si malem kel ate Paulus ngidahsa. Janah persinget i jenda memang kita labo ngerana genduari soal adi enggo tek banci denga ka kin ku neraka mulihi. Ia, sada ngenca dosa la teralemi mage kin, e me ncurnaken, cedai Kesah Si Badia, ntah pe bahasa Indonesia lebih sering disebut menghujat Roh Kudus. Tapi Paulus ngingetkenca i jenda secara realita kegeluhen maka adi geluh kalak perimbang ras kayu persilang. Adi geluh kalak perimbang ras kayu persilang, lawesna kempak kebenen. Jadi ini satu yang jelas. Ini satu pengajaran yang konkret, tegas, bahwa kalak si geluhna perimbang ras kayu persilang, lawesna kempak kebenen. Ya, jadi labo bahasenta kal paling utama sendah enda, sebab kita mau membahas tentang diri kita sebagai warga surga dan tetap hidup dalam jaminan keselamatan yang Tuhan berikan kepada kita, e nge topikta sekalenda. E maka soal kempak kebenen ndai, la pada si pegedang, tapi sekali banci jadi penjelas man banta mage, lawesna kempak kebenen, mage kin. Engkai maka e, sebab ia megah akapna i bas patut si akapna mela, janah si ukurina kerna barang doni ngenca. Si penting maka, tapi kita warga surga kap. Mengapa kita warga surga? Kepastian yang disaksikan oleh Alkitab bahwa orang yang percaya selamat. Ise si tek terkelin. Tek nandangi perkuah ate Dibata si mereken Anak si Tunggal mate kayu persilang. Oke, kin enda. Jadi kita me e. Ya, bage me ku kelema ni. Sada terpulang man banta kerina, totongku bage-bagelah Moria si kelengi Tuhan, bage kin. Kita enggo terkelin sebab si ayuken, si aminken alu kinitekenta, perkuah ate Dibata i bas Kristus si mate kayu persilang guna ngkelini kita. Alu kekekenna, cidahkenna man banta kita enggo imenangken ras nggeluhken kegeluhen si mbaru. Ras ia nangkih ku surga nikapken ingan man banta, man ise? Man si tek ndai. Man si enggo kelini ndai. E maka isingetken i je, maka kita warga surga kap. E maka nats enda menjadi jelas, tapi kita warga surga kap. Kenapa? Karena Kristus sudah menyelamatkan kita, ras ia enggo nangkih ku surga nikapken ingan man banta. Itu tegas yang diucapkan oleh Jesus sendiri, ya, ia nangkih ku surga nikapken ingan man banta. Alu bage inganta man pesikapen e, yang artinya adalah kitalah warga kerajaan yang dipersiapkan itu. Yang kita ketahui bahwa yang dipersiapkan itu adalah kerajaan surga. Adi bage, kita warga surga, lanai kuakap perlu sibahas ndauh-ndauh. Itu sudah statement konkret, jelas, tegas man banta. Maka jangan pernah lagi meragukan kewargaan kita di kerajaan Allah. Adi memang kita erkiniteken man Dibata, ras negun itegu-tegu Kesah Si Badia. Cataten ndai, tapi adi nggeluh perimbang ras kayu persilang, peraten dagingna, sura-surana, kempak kebenen, kempak kebenen. Yang sama dengan berarti nggak percaya akan anugerah kasih karunia Tuhan, Jesus Kristus di kayu salib yang menyelamatkan itu. Adi perimbang ka nggeluhna ras kayu persilang ni, artinya bertentangan, berseberangan dengan kehendaknya Allah di dalam Kristus. Me kin Moria si ikelengi Tuhan, ya. Sekali nari, tegas, jelas, konkret, kita warga surga ka. Tapi ayat berikutnya, kita warga surga kap, genduari alu ate metedeh sitimai kerehen si ngkelini kita i surga nari, e me Tuhanta Jesus Kristus. Sekali nari, genduari alu ate metedeh sitimai kerehen si ngkelini kita i surga nari. Di mana kita menunggu? Doni enda. Jadi di dunia inilah penantian kita. Penantian kita dinyatakan secara sempurna apa yang menjadi milik kita. Jadi bas doni enda pe kita warga surga. Tapi la kabo berarti kita harus anti dunia ini, tidak. Tapi sebagai anak-anak surga jenda si timai, i bas penantianta nandangi Kristus Juru Selamatta e, si geluhken geluhta ndai, kalau kalimat teks kita, ia enggak berseberangan dengan kehendak Tuhan Yesus. Si geluhken geluhta i bas penantianta ndai, labo geluh si perimbang ras kayu persilang. Tapi geluh si sedalanen ras sura-sura Dibata i bas Kristus. Alu bage, kegeluhen si erkekelengen, tuhu, adil, tutus, setia, benar i bas erti kebenaran Dibata, sebo ngikutken peraten daging, tapi ngikutken peraten Kesah, itu kerina statement-statement rohani yang kita keluarkan untuk menyatakan bagaimana kita menghidupi. Di mana itu? Bas doni enda. Jadi alu bage, ya, harus memang bas pusuhta terbelas pusuh, aku kalak surga, aku anak surga. Tapi sebagai warga surga, kuhidupi di dunia ini kehidupan penantianku akan Kristus datang kedua kali untuk menyatakan secara sempurna, tapi geluhku si i doni enda la perimbang ras kayu persilang Kristus, la perimbang ras sura-sura Dibata, la perimbang ras sura-sura peraten Tuhan Yesus Kristus si ngkelini aku. Penantianta bas doni enda, janah si timai kita kedatangannya. Alu bage, kerehen Kristus kedua kaliken itu adalah yang kita nantikan, bukan yang kita kuatirkan, yang kita takutkan. Maka aku agak tegas usur ngara man banta kerna si e, Moria si kelengi Tuhan, bahwa orang yang takut kiamat, sebenarnya jangan-jangan bukan hidup dalam iman, percaya, dan pengharapannya akan kedatangan Kristus. Bagi kita tidak ada hari kiamat. Yang ada adalah hari keselamatan dinyatakan secara sempurna. Hari penantian kita, Kristus reh ku doni enda. Tapi bukan sesuatu yang tidak dahsyat, itu sesuatu yang dahsyat. Labo lang, mage kin enda. Kiamat kin nge man kalak si la ikelini. Kiamat kin nge, tapi man kalak si tek tentu labo ngkelen itu lah, tidak menyimpulkan itu sebagai hari si kiamat. Moria si kelengi Tuhan. Ayat 21, kerehenna saja labo e ngenca si timai e, e me, katori paksa, e me isalihkenna me pagi kulanta si kote dingen ermasap-masap enda, jadi bali ras kulana si mulia. Ini penantian kita. E maka, sekalipun kita menghargai tubuh kita hari ini, mesti hargai kang, mungkin si hargai kang, e maka si jaga kang stamina tubuhta, bersih ka kita, pakai masker ka kita, cuci tangan ka nge, gelah sehat ka daging kulanta enda. I bas kita nime-nime kerehen Kristus ndai, sehat ka kin arus, tapi kita tidak mendewakan tubuh kita ini. Tapi irananken kita doni enda anak Dibata maba pasu-pasu mage kin, e maka daging kulanta enda pe ula kal maba pinakit man kalak si deban, harus maba pasu-pasu. Tapi begitu baik, begitu indah, ape kaka Moria mejile-mejile kerinana, bage jilena daging kulanta enda, tapi bukan itu yang kita agung-agungkan. Labo daging kulanta enda, anin dia harus bersikap. Engkai e? Sebab man banta enggo isikapken daging kula si la ermasap-masap. Dalam kepastian keselamatan kita dan ditetapkan sebagai warga negara surga, kita menantikan kedatangan Kristus yang kedua kali, bukan hanya kedatangannya, tetapi adalah saat bagaimana tubuh kita ini diubahkan menjadi tubuh yang sempurna, tubuh yang kekal, abadi, tubuh yang mulia, kudus. Jadi awih-awihna enggo pernah cidahken Tuhan Yesus, mage kin? Enggo pernah cidahken Tuhan Yesus awih-awihna, paksa kunci kerina pintu kubas ia, ya, begu nge ate, mage kin? Adi la lit dalan kubas, tapi kubas ia, begu nge ate, ningen ka, tapi entar roti nina ka demi cidahken sama ajar-ajar. Man ka ia, ndi dadap Tomas nina ka, banci ka dadap. Tapi ola jemak aku nina Maria i bas kuburen. So aku langa ku rumah bapangku nina. Tubuh mulia, kudus, abadi. Moria si kelengi Tuhan. Jadi, sambil kita pekena-kena daging kulanta si bas dunia keleng ateta, tapi jangan mendewakan tubuh kita hari ini, karena ada tubuh mulia kekal abadi yang Tuhan siapkan bagi kita. Em si singitken e. Janah si banci ilakokenna, ilakoken ise, ilakoken Dibata, engkai e, sebab i bas ia lit kuasa ngelakoken si e. Jadi, andalenta i bas penantianta ndai erkiniteken e me Dibata si ngasup nalihkensa. Salihkenna nge enda. Jadi sitik kal tole nari sisipen i je, adi gua pe salihkenna, maka kita lanai ikut peraten daging, tapi ikut peraten kesah me kin. Sikut-ikut pe peraten daging enda erbansa mbur nge ngenca di secara makanan, maka kin enda. Tapi masap kang, nem ja harus nge sikelengi daging kula si ibereken Tuhan. Alu bage, Moria si ikelengi Tuhan, nats kita hari ini bukan hanya nats kita yang ditulis oleh Paulus ini, tapi kesaksian penulis juga cukup-cukup sudah menjadi kesaksian buat kita, ras jadi teladan man banta, maka jangan pernah ragu lagi akan keselamatan kita. Maka disungkun kalak, "Ku surga kam?" nina, ula erpalasken kejangen rukur, tapi katakenlah, "Ku surga engkai, sebab aku tek menandangi perkuah ate Dibata i bas Kristus si mate kayu persilang." Jawapen statement si kinitekenta sebagai kesaksian, labo sebagai kecongkaken, maka kin enda. Saja dininta, enggo ku aku tek nandangi perkuah ate Dibata, nandangi Kristus kayu persilang, tapi keluhta cidahken dage la perimbang ras kayu persilang e, la perimbang ras sura-sura Kristus, tapi erdalan kita niluken peraten Tuhan, ras sicidahken maka la doni enda kal perayakenta. La kita merangap kal doni enda, anan gia sikelengi ka nge, ertanggung jawab kita sebab tinepa Dibata ka nge, tapi yang kita nantikan adalah kerajaan surga secara kekal dan sempurna yang akan Tuhan nyatakan pada kedatangan Kristus kedua kali. Ras malem ateta, guna ngiani surga kekal itu, Dia sudah menyediakan tubuh mulia dan kekal ka man banta. E maka inilah sikap kegeluhenta sebagai warga surga yang sudah pasti keselamatannya. Maka malem ateta, Moria si ikelengi Tuhan, selamat ndalani geluh terkelin i tengah-tengah doni enda, jadi tetap saksi Dibata i bas penimenta nandangi keren Kristus kedua kaliken. Dibata masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nialoken kami. Si peingetken man kami Bapa, maka tuhu-tuhu me kami warga kerajaan surga, sebab enggo itebus kami alu pengorbanen Kristus i kayu persilang. Janah e iayuken, iaminken kami, ialoken kami alu kiniteken kami. Janah erkiteken si e Bapa, nggeluh kami bas kiniteken alu penegu-negu KesahNdu si Badia, geluh kami enda labo perimbang ras sura-suraNdu, ras kayu persilang ni Kristus. Tapi nggeluh si sentudu ras peratenNdu, ras megenggeng kami ndalani kegeluhen kami maba pasu-pasu bas doni enda, ras saber kami nimai keren Kristus kedua kaliken, paksana kami ngaloken tubuh kekekalen kami pe. KesahNdu si Badia nampati kami, nggeluhken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rikutken semalna, Moria si ikelengi Tuhan, i bas PA-nta, sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita bas endenta nomor 303. 303 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Bengket me kita ku bas pertoton persembahen, ras sapatta seh ku penutup kari. E maka i bas si e ibereken kesempaten man banta kentisik kal nehken topik doa pribadinta. Mari sibenaken pertotonta, ertoto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, si tetap ndengkehken pingko-pingko kami. Dingen tek kal kami, tentu cucurken Kam man kami kai si patut sikerajangen kami erpalasken keleng ateNdu. Janah paksa enda reh kami nehken persembahen kami, jadilah kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanen, terkhusus i bas persekutuan kategorial Moria. Jenari resen kami, geluh kami, jabu kami, dahin kami, usaha kami, ras kerina si tersangkut paut ku bas kegeluhen kami enda. Gelah kerinana e dalan-dalan kami ngataken bujur man baNdu katawari paksa pe. Terlebih paksa genduari enda Bapa kerna pegurumen kami, virus COVID-19 enda, gelah pedas kami nangtang. E maka pasu-pasu Kam kerina usaha kami, termasuk disiplin diri, bage pe kesepakatan kami njaga jarak ras kerina rakyat, ras disiplin make alat-alat si perlu mencegah penularan virus COVID enda. Pasu-pasu Kam raduken pemerintah kami pe, gelah tetap banci ia muat kebijaken-kebijaken guna dalanken kami, gelah banci kami nangtang pergumulan nari, bage pe imbasna la mekelek ncedai kegeluhen kami tengah-tengah rakyat Indonesia enda pe. Jenari Bapa, paksa enda tetap kami ertoto kerna perdalan gerejaNdu, Moria, Mamre, Permata, KKR, ras kegiatan kami ras-ras kerinana. Tentu la telinga mataNdu natap khusus kami kerna ketenaken ate kami, Bapa. Tapi tek kal kami i bas paksa enda jujurken Kam kesempaten si muli man kami guna ngelakoken rikutken ketenaken ate kami. Amin gia tentu labo ngkurangi semangat kami, ras labo ngkurangi kualitas penembahen kami man baNdu arah kegiatan-kegiatan ibadah si lakoken kami, baik secara online paksa genduari enda, Bapa si ni Surga. Tapi tentu tangkas man baNdu kerna sura-sura kami, kepulihen bangsa negara kami terkhusus gerejaNdu pe, endesken kami ku bas tanNdu. Terlebih bas perohon-perohon bas Moria pe, tentu mbue tergendala Bapa, Bapa si ni Surga. Tek kami Bapa, sekali paksana banci erdalan la mehuli, la ngkurangi kiniulinna bagi si lakoken kami, bagi si enggo-enggona si lepas, Bapa si ni Surga. Endesken kami program kerina lembaga gereja, tengah-tengah gerejaNdu pe, subuk gerejaNdu secara umum pe ku bas tan keleng ateNdu saja. Jenari totoken kami, Bapa, kerna kekelengenNdu si langa i bas perawaten, i bas kesehatenna, pertua kami Bapa Deril, pertua kami Bapa Rut, ras mungkin anak-anakNdu si deban si la isinget kami gelarna. I bas kepulihen kesehatenna Kam tetap njayamsa, bereken semangat man bana ula aru atena, alu bage Bapa pedas ia madan i bas penyakit nari sehat mejuah-juah. Keluarga pe pasu-pasu Kam, pegegehi Kam, ras pedauh Kam kerina karun ate. Jayam Kam Bapa gelah sehat mejuah-juah kerinana. Bage me kerina rarasenNdu, endesken kami ku bas tan keleng ateNdu Bapa. Emputen kerina kegiatan kami pe, endesken kami ku bas tanNdu saja. Enda dage toto, enda persembahen kami, enda pingko-pingko kami, reh kami ngendeskensa i bas AnakNdu Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah Moria si kelengi Tuhan, peanta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna ka. Dibata si masu-masu kita kerina. Salam sehat. Amin.